Nagaland te first time 2 din handball coach training April 8 para shuru kuri kena aji khotom hoise State Environment and Forestry Training Institute, Signal Angami Dimapur te. Training te 38 players ahi kena participate kurise aro jani paise ki India te Nagaland tu first state ase koise handball coach exam conduct kuri kena certificate dia tu. Ahibi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland nimite notun game hobo pare. Nagaland Handball Association pra itu handball coach training 2 days organize kuri kena itya yate Dimapur te bi students khan ahina training loi ase. Aji second din ase aro takan itu aji pra khotom hobole la ase. Handball koise koile bishi manu tu najani na thakibo pare aro moi bi, moi nimite bi ekta notun game ase. Google pra koa hisab te itu handball tu ekta international physical game ase koise. Colors, concentration aro coordination base kuri kena khila laga. Kintu itu rules and regulation tu kinika ase, moi bi zero ase. Itu opor te moikhan yate association khan bi ase, takan logote itu details bi huni lobo. Aro itu opor te yate training te kiman jon ahi kena students khan participate kuri ase. Aro itu opor te bi Nagaland Handball Association khan logote bi moikhan itu laga takan laga organization logo opor te bi moikhan kotha kuribo. Aro yate general secretary bi ase. Thank you so much moikhan ke Hornbill TV ke join kuri dia karne. Moi age te koise, handball koise koile toh moikhan Naga manu nimite ekta notun game nisna ase. To itu la opor te bi apni khan la association aro games opor te alop briefly koi dibi na. Etu game toh hoile toh etu la game la naam football, volleyball, basketball thakia nishina etu handball kua toh etu game laga naam ase. And this game etu toh hoile toh Morocco country para originate hua la ase. Etu international game ase. Ami khan 30, 40 countries toh etu khilia shuru kurise. Khili na ahia nishina India bi etu adopt kurise under the Yoti Foundation, Youth of True India kuni etu NGO foundation para handball sport etu take up kurine India te shuru kurise. Shuru kuria nishina India te bi etu game toh bishi nutun ase. Just 4, 5 years ahi ase. Etu nishina Nagaland bi ami khan bi etu la khobor paise. Pa nishina ami khan bi etu game toh nutun hua nishina India te start hua nishina ami khan bi Nagaland te shuru kuribo kine anine Nagaland te shuru kurine aji ami khan training shuru kurine jai ase. Aru ami khan etu Nagaland te toh manu bishi najanibo pare, hoile ami khan training chutu hoile dangor hoile conduct kurine media samne hoile di kene ami khan punchibo pare, sob te jai kene etu handball sport tu ki ase sob ke janai dibo mon ase. Acha. Players khan sai hisab te ball bi color alag alag ase, jersey bi alag alag ase. To players, itu game je players khan kiman players khile? Etu game te hoile toh ekta match te duita team khilibo. Duita team khilia te each team, ekta team te eight players thakibo. Eight players majo te duita jersey green hobo, duita jersey blue, duita jersey yellow, duita jersey red. Ena khilibo, eight eight players khilibo. Aru yate cholabo, ami khan atta ball cholai. Tate bi duita green, duita yellow, duita blue, duita red, ena atta balls cholabo. Aru yate basket ring charta cholabo. Two basket each on the both side. Duita side te bi duita duita basket thakine etu game khile. Acha, games la kiman jun ase etu tu koi dise, hoile bi apni khan la association bi moi huna hisab te alop sal age pra etu form kuri kena aha la ase. Aro etu games bi khila bi iman nadikhe. To this time he etu training coaching dia la to first time ase na, na kineka ase? Ami khan etu initiate kuria toh aini initiate kurine 2019 te kotha bati kuri thakine 2019 pra ena kurine 20 te initiate kurine Nagaland te shuru kurise. Nagaland te shuru kurine ahia time te ami khan officially tu appointments kum la bi kuria nai. Ami ke Central Federation of India pra ami ke state coordinator kurine initiate kurine shuru kurise. Kurine ahia time te ami khan ja sal 2023 December 7 din te officially kurine ami khan introductory program loi kene ami khan la president, vice president, secretary, executive board pra etu din te appoint kurise ami khan. Thik ase, to notun hi ase. To itya yate training camp te ahi kena participate students khan ahala tu kiman jun ase aro yate Dimapur te class na, na alag district pra bi ahina participate kuri ase? Ami khan aji laga program tu hoile tu coach, handball coach kuni etu la training lua ase. To yate coach training karne ami khan total participant 14 participants ase. 14 participants sob district pra invite kurise, ami khan ambassador sports interested khan ahine join kuri kene invite kurise. Hoile bi sob district pra ahibo para nai. Hoile bi we have a good number from each and every districts. Ene alag alag district pra ahise. Aru etu ami khan coach training lua time te ami khan handball sport player bi alop banai dibo kene etu hisab pra ami khan aji players ami collect kurine tahan ke khilia laga handball tu kinya khile etu tahan ke bi training dise. Ami khan nijor bi handball coach kinya kuribo lage kene etu bi training luise. Acha, in the coming days, iku itya tu training di kena basic rules and regulation tu hiki na jabo. Aro iku apni khan la side phale pra, iku association la side phale pra, alag alag district te reach out kuri kena tournament nohile bi itu ekta games khan bi khilibole iku plan ase na nai after this training camp? Yes, very much. Ami khan puila te bi, medias te bi, man all districts pra sports interested khan khilibo mon jaile bi, nohoile bi nijor district te initiate kurine association banabo mon jaile bi, ahibi kurine bishi invitation dishe. And right after this training program, we are also looking to etu same advertisement dibo, invites kuribo, ena kurine those interested, kun kun interest ase, tahan ke etu game laga story history ami janibo dibo, ena kurine every district te expand kuribole bhabi ase. Aru etia ami khan la coach aji 14 jon train hoise, to tahan kali portion aru ami khan training camp every district te loa kuribo, ena kurine ami khan coach to multiply kurine jabo, players bi multiply kurine jane, each and every district, each and every village te ami khan etu sport to punchabole kuribo. Thank you so much, mohan ke time di kena information dia karne. Itu ase Handball Association, Nagaland Handball Association laga General Secretary aru kunba yate students khan logote bi mohan itu 2 days training camp participate kuri kena kinika lagise aru itu games notun ase koa nisna notun game khili kena kinika lagise itu bi mohan yate brother logote bi ekta hudi sabo. Thank you, mohan Hornbill TV ke join kuri dia karne. To apni bi itu handball khila tu first time ase na, na kinika ase? First time it's mine. Acha. Yes. Acha. Apni tu yate Dimapur la ase? Actually, I'm from Kohima, but I'm working here in Dimapur. Acha. So I have joined this training session. Yes, it started yesterday. Acha. To moi huna hisab te itu handball tu color, based on color, aro itu concentration, aro coordination laga ase koise. To actually kinika games khila tu kinika ase, interest ase na nai, aro players khan bi kinika itu strategy laga opor te ase? Hoi, interesting bi interesting ase, dukh bi dukh ase. It needs a lot of fitness in this game because concentration bi lage, aro fitness bi lage, both in one side. Ase, to first time ase tahan bi organize kura la. Kinika lagise overall itu tahan association khan pra enika organize kuri kena apni khan ke bi itu training camp attend kuribole dia tu? Yes, I want to thank the Nagaland Handball Association for taking the initiative and introducing this handball to Nagaland. It's a good privilege for us. It seems we are the first batch for undergoing this training. And also this handball, up to my observation, it can be also implement it to the other games for fitness test also. It will greatly help the improvement in speed, agility. Lots of components can be improved through playing this handball game. Yes. Acha. Itu all combination football, volleyball, basketball khan la games bi sob milai, hat peng sob cholai? Yes, almost all, not almost all, but 70% of the skill in those different games can be applied here. Yes. Acha, acha. Mane basketball, handball, volleyball, sprinting, and football. Yeah. Acha. Those skills are all included in this game. Okay. Yes. Mane ekta remix game nisna ase mane. Yes. Yeah, kind of like that, yes. Okay, okay. Yes. Thank you so much, mohan ke apni la experience share kuri dia karne. To itu ase, this time taikhan itu training camp dia laga to first time ase koise, bishi ekta notun game ase, hoile bi taikhan itu handball, Nagaland Handball Association khan hoile bi para tak sob district te reach out kuri kena itu games bi hikai kena aro interest thaka khan players khan bi itu taikhan ke reach out kuri kena itu khilibo paribo. Aro anyway, itya taikhan itu formal program thaki bole ase, itu formal program, closing program laga bi moikhan itya details sai lobo. As we are all aware, this sports has been originated from Morocco since 2006, and so its existence is hardly 18 years. We have heard from our chief advisor that it has become a very popular sport and it is an international sport at the moment. Especially, the popularity has grown in the uniform service people. But yet, I feel it is yet to pick up in the Northeast states. So, on trial basis, we have brought it to Nagaland. And to start with, with the advice of our chief advisor and advisors, we thought it'd be very wise to start it in colleges and schools. That's why we had this program of having 2-day training program. For starters, we have had 2-day program, and after this, the office bearers, along with our chief advisors, will have another round of meeting as how best we can promote these sports. If need be, we will further go ahead with more training programs because I believe it needs to be introduced well. It's how we disseminate the information of how to play this game. I'm also new to this game. But with the help of our advisors, I'm sure we can achieve these to higher levels. With their connections in Delhi, with their connections in people, with high-level people in the country, I'm sure we can promote this level to where we need to bring it up. I'm sure with this small beginning and with the natural talent for the sport that we have in our youth, I'm confident that Iron Ball will have a very good future in Nagaland. Already, as far as Iron Ball is concerned, India is considered as one of the foremost country in promoting the sport. We do have a lot of police forces which has taken up Iron Ball as a part of their training curriculum, including state of Gujarat. State of Gujarat has introduced Iron Ball as a part of training curriculum in its all battalions and police forces. Especially in Indian Navy also, this sport has been taken up as a part of their training curriculum, and in Indian Army as well. And the major reason that the uniformed forces consider this sport to be a part of their training curriculum is the combination of the colors and the concentration that you need to have in this sport. I'm sure with this coaching that you have received and being the pioneers of this sport in the state, and with the very able support of our honorable MLA, will progress about this sport in the state, and soon we should be able to have many more youths being attracted toward the sport.